I wait on you. So beth i hoff ffilms chi? Echa... Dwi'n boi am ffilms hen ffasiwn, so, wel dim hen ffasiwn, ffilms hen. Fel be, Chris Coffey. Dwi'n hoffi Wayne's World. Oce. Hen. Chris Coffey, nhw'n allan? Be arall ti'n hoffi? Dwi hefyd yn hoffi'r 2 ffilm Bill and Ted. Oce. Mae'n trydydd yn dod allan blwyddyn yma di data fi methu disgwyl. Nice i fan. Ti'n cael dwi'n y ffilms, Ted? Ie, dyna ti'n siŵr. Da Bill and Ted. O, Bill and Ted? Ie. Na, ddim Ted. Mae Bill and Ted yn class. Excellent. Nes i'n clod y Bill and, sorry. Actually, mae yna Ted 1 a Ted 2, so mae hwnna'n digon teg. Mae hwnna'n hawddi gamgymryd. Oedd eisiau poeni bod fi'n annog i wylio Ted fan'na. Na, dwi'n mynd. na. Super Ted yw'r gorau, ddo. Ie. Ie. Os Super Ted i'n noddi Cris Pêl-droed y Caerdydd. No way! Na. Dwi'n meddwl Cris yn eisiau Caerdydd, dwi'n meddwl sy'n yna. Yda ni fod i'n bwyti Super Ted, neu... Super Ted? Ti'n gwybod beth i Super Ted? Beth. Dim syniad. Ti'n gwybod beth i Super Oedd Ted? ti'n sôn am hanes Cymru fan hyn heddiw dros yr wythnosau diwethaf. Fi'n credu mae Super Ted yn rhan bwysig iawn o hanes Cymru. Falle dylen ni wneud... Dylen ti'n wneud sesiwn Super Ted. Ie. Wel, ers i Mentrau wedi bod allan yn 2009, dwi'n meddwl bod na ond hynna mae pobl wedi bod focusio ar, so... Right. Be? Mond Minecraft mae plant wedi bod yn focusio ar y dim hanes Cymru. Right, okay. Diddorol. Actually. Beth am Sam Tân, de? Ydy Sam Tân? Oh, come on. Be? Dwi'n cofio gotchad o pryd o fi'n fach iawn. Okay. O'n i wrth y modd yn Super Ted. Sam Tân a Super Ted, O, dwi am marw. O. Dwi ar 1.5 heart. O, na. Mae'n lot i geir rhedeg rownd y lle yn rhydd, so mae'n dipyn o fwyd rownd y lle efo'r heina. Gyda'r TT, mei. Hwn di TT? A ddim yn wedi TV. Ie. Ddim yn gallu ffindio dafod yn ei rhywbeth. Gyweithio. Mae'n tract, mae'n wyl fan i ti. O, hwn di TT, de, mei? Hwn di o. Ie. Di gofio. Mae be wyt ti angen i adladio o'n? Just gwythu'r bach o torches. Okay. Be oedd yr enw perfect i siop fi? Be di enw'r rhywbeth? Siop Super Ted. Shaving. Shop Shavings. Nice. Okay. Pa ffilms arall? Ti wedi gweld ffilms Lord of the Rings o gwbl? Lord of the Rings? Ie. Dwi dechrau gwachad un ond eisiau fynd yn bod. Fe? Mae'n fatha 3 awr. Ie. Sneb gyda... Dwi'n hoffi tri awr i roi i Avengers. bywyd nhw. Eitha trwy hynna. Mae'n 3 awr o bwyd ti byth yn gael yn ôl. Ie. Fi'n cytuno'n llwyr, fi'n cytuno'n llwyr gyda syniad na. Dwi wedi gwachad Hef Wyn. Beth am Star Ma' Wars Hef te? Wyn Beth yn am dda. Star Wars? Dwi'n sŵn yn fan'na.
Star Wars O. di'r film franchise gorau sydd erioed di existio. Okay. Iawn, Ie. cicio custard, trio gael gwrdd y custard fan e? Well, Dwi'n mynd angen dyna ti'n fi off the start. rei original gyn George Lucas na rei newydd. Ie. Dwi eisiau gwachad Hefwyn eto. Okay. Edwin, da. Uwch rai, bydd hi'n cael digon o gyfle i ail-watcho hwnna. Maen nhw'n... Ie. Bych chi'n Mae'n reit dda. astudio fe, fi'n siŵr. Bych chi'n gorfod astudio fe. Ie. Ie. Oedd ni'n gwachad o oherwydd roedd brawd fi'n studio fo. All right. Ie. Oedd o'n reit depressing hefyd. Ie. Ti'n hoffi ffilmiau depressing, y ti? Kind of. Okay. Dwi'n hoffi Avengers a pethau. Ie. Ia, hynna o'n i am dweud. Yr unig ffilm 3 awr sy'n werth watchad di Endgame. Oh. Gyna fi ffrind yma sydd yn lyfio Marvel a bob un ffilm Avengers a bethau. A bob tro dwi'n dweud, oedd Endgame yn 3, ond dweud nagoedd aw correctio fi 3 awr a 5 munud actually. Oh, dear. Yeah. Ie. Dod i'r iaith fynd i wneud dim byd. Gyda fi diamond pickaxe. Gyda fi sword. She's at Sandra's. A gyda She's fi at iron Sandra's. pickaxe. A dwi'n newydd sylweddoli bod gyda fi wooden pickaxe a dwi wedi bod yn defnyddio un diamond fi a mae hwnna bron iawn a torri. Gan i pwys mynd i offen tîn o gyntaf chi. Pardon? Gan i pwys mynd i offen tîn o gyntaf heddi ma. Di siop yn cyfri fyd. Gan i weld. Bynes chi ffeindio Lord of the Rings yn boring ni beidio. Enderman yn Slimehead fideo. Pardon? Ydych chi'n gweld Enderman efo y Slimehead fideo? Oce, iawn. Enderman efo slime head. Ie. O, dwi'n cofio gweld hwnna ar server. Oedd o'n odd. O, oce, ia. Gaf y ffricio allan rhan. My slime's actually pretty cute. Ydyn nhw? Y pethau slime ar Minecraft. Rai fi fydd yn Yr unig mynd beth sydd yn cute amdanyn nhw ydy pan maen nhw'n lladd chdi. Exactly. Dwi'n neud mistake o bod yn AFK unwaith efo bob un o items fi arno fi. Efo un o ffrindiau fi peth na. O'n i efo diamond armor a bob dim. Wedyn mae yna zombie just yn torri mewn i tŷ fi. Lladd fi. Pan dwi'n dod yn ôl online, dwi'n gwybod bod dwi wedi marw a mae yna zombie just yn cerdded rownd yn gafel ar diamond sword a diamond armor. I colli stwff. Ia. Mae zombies yn dwy'n stwff chdi rhan. Ti'n offi'r un neu ti'n gweld yn back poen? Sut dyn ni'n edrych?
So, ti wedi gorffen tŷ chi, ti eisiau gweithio ar ffarm, felly, croeso chi wneud. Iawn. Dwi jyst yn neud y to pethau. Hwnna'n gorffen. Pa tŷ ti wedi bod yn gorau hyd y te? Pardon? Pa tŷ ti wedi bod yn gorau ar y funud? Ydw efo'r un hefo fences ar y balcony peth. Hefo fel ferns a pethau. O, rwy'n reit yn ganol dre. Ia. Bitch, ie. I fi, di hwnna, ie? Ie. Reit yn nasgo gael hwnna. Nath o cymryd ages i fyny hwnna, ie? Actually, gwys nath adeiladu fo i fi. Iawn. O, mae yna error di digwydd O, ochr fi, gwys. oce, iawn, iawn. Helo? Iep. Dwi'n clywed ti, dwi'n clywed ti. Gai, diolch. Ie, mae yna error di digwydd ochr fi. Ie, oce, yn problem. Ti'n fwy hos i eto amdani? Ie. Ie. Fe dra'n uno, dwi'n meddwl, ni fes di. Oce, iawn. Oh, yay. O, rhywun teleportio fi i ddano bod dwi wedi sbonio yn lle mae newydd ni pan da ni'n gwneud y castell. Oce. Ti'n o, Pepperni. Diolch. O, mae dy ti rhyw fath o basement yma hefyd, Red? Oe. Ah. Ti ddim yn unig ys ti ffeindwr ar hwnnw. Ond fi wedi loads o pethau i pobl. Os gen rwy'n tywod? Na, Oe. Na. Byddwl. Ti eisiau mynd i fanna wyt ti? Pardon? Wyt ti eisiau mynd i fanna? Lle? O, diolch. Un gêm, dwi'n gwybod mae'n Cymraeg yna fo, o'r gael, dwi'n siŵr os dwi'n clywed yna, gêm ar y PC, dio. Ie. Crusader Kings 2. Beth yw e? Crusader Kings 2. Ocê. Mae HP ar fi'n cael ei ryddhau. Ond ti'n gallu rheoli teuluoedd canoloesol Cymraeg efo allan efo. Right. So mae hwnna'n ddiddorol. Mae yna enwau Cymraeg yma felly, mae o'n rei dda fel ni. Oh, Ti ystyried, rhaid. Sound better. oh cool. So efe enwau'r teuluoedd a enwau'r llefydd yn Gymraeg? Ie, unigolion, ie. So, ti'n gallu adeiladu fatha RTS, mae debyg iawn i gemau fatha Total War a falle. Lot mwy o fatha, bron fatha Game of Thrones mewn ffordd efo teuluoedd a falle, Ie. ie, fel nes.
Fel Civilization a type yna o game, ie? Ie. Ydy yn real time wedyn neu turn-based? Real time. Ah, cool, okay. Swn i'n meddwl sy'n lot o hanes i bod yn gema fatha Age of Empires a falle de. Ie, so ma' yna, i mewn ffordd, dio ddim, some lots o personoldeb Cymraeg yn efo gwbl, so dwi'n cofio chwarae Age of Empires pryd o'n i yr un oed a pawb yn fan o'n, Ie. All Age of Empires. Wrth y modd. Ie. Dysgu lot o hanes gen i, oedd i ddweud Rich, oedd yn falle Joan of Arc, fel yna. Na chdi, William Wallace. Ie. Y starter campaign o William Wallace, ynddo? Ie. Dyna oedd eisiau bastar, ie. Oes gen rwy'n bar yn neu rhywbeth? Gyd i 8. Ti eisiau 8? Ie, please. Dyna di'r ffarm yma, dwi'n siŵr bod yna lot o hwy yma. Dilti. Diolch. O, mae Richard yn rhaid o medicine yma. Pam, fe nes i? Achos ffordd ti'n sefyll yn edrych dros pawb. Ti'n sylwi. Adeiladwch. Can we have cobblestone? Den cobblestone. Wel, ti, ie? Yeah, please. Ti'n rhoi llawr mewn i ti? Yeah. Ie? Oce. Yeah, please. Yeah. Exactly. Sti? Yeah. So, a sti. Pwy sydd yn mynd rownd a droio'r clip i gyd? Be? Pwy sydd yn mynd rownd ac yn droio y dail i gyd? Dwi'n mwyn gwybod. Oh, Fla! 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 Give it back! Dwi wedi gael yn Steve Applies, you know that? Dwi'n meddwl bod hynny wedi digwydd ar Steve Applies, di.
Oedd e jyst yn deitha Caerffili pot yn dawel. O'n i'n meddwl braidd, Cwn, ia. Mae'n gwybod beth di'r pwynt o fel snowballs crap. Dwi'n yn siŵr braidd. Ti'n dawel yma. So, bydd Weirin mynd i fod yn yr stream. Felly, pwy yw Custard? Fi. Oce, cool. Fi jyst yn gwylio beth i'n creu fan hyn. Sgwydden gyda'r stream. Dwi'n dweud, it's not well, I'll gweld beth ti'n diaffath yn Elsie. Ti isio? Ie? Pardon? Ti di weld ar y stream wedyn beth ti'n diaffath yn yma. Iawn. Twitch neu YouTube mae o ar. Ar Twitch neu YouTube O, YouTube bydd e. Os ti'n teipio mewn gemau retro, bydd e lawr fel i trydydd un Minecraft Mentrau. Be na i wneud, na i mynd yn y disgrifiad a labelu fe fel Crew 2, so chi'n gwybod pa i ni edrych am. Iawn. Ie, dwi'n always searcho mi yn dweud bod ma'. Ie, dyna chi. So be ti'n dal yn ei llaw fyna, Red? Be sydd dy ti? Rhyw fath o chwif gwydr neu rhywbeth? Neu pan neu... O, ti di diflannu. Dwi'n siarad. Na, literally, naeth e just fel glitcho a mynd rhywle arall am eiliad. Oce. Ie, beth yw e? Mae'n edrych fel drych. Dyna Sa'n siŵr. Helo. Ie, ti'n iawn? Dŵr. So unrhyw person eisiau snowball yn gwneud O, dyna beth yw e. Oce, so beth ti'n dal yn galluogi chi taflu peli eira at pobl? Oce. Ti'n gallu taflu dwy at pobl hefyd. Is i? Ie. Mae o'n dda i ffeithio'r skeleton. Right. Mm. Ble mae ti te, Red? Wel, dwi'n efo tŷ, ond dwi efo siop, shabby. Oce. Dangos. O, dyna fe. Right, does dim byd yn y siop, ddo? Dwi'n ganol diladu fel ocê. gorffan a Canol refurbishment. Hanner awr ar ôl i orffen. Heddiw rhaid Ie. o peth, oce? Bron iawn di gorffan tŷ fi. Oes rhywun arall eisiau dangos i ni bach o'r tŷ so fi'n gallu cael look? Custard ti bron di gorffen? Do. Oce, cool.
For sure. Ydy. Os ydych chi'n dweud. Oh, no. O, fi'n mynd i dwy'n hoff stuff ti, sorry bai. Di cwmpo off ei ti hunain. Oh. Actually, os ti eisiau stuff ti nôl, sut fi'n neud hwnna? O, fi gallu just golla nhw. Ti eisiau leather boots? Mae bara dy fi. Iawn. Be ti eisiau? Diolch. Ti'n gyda bob dim. OK, ti eisiau popeth? OK, fine. Ti'n gyda bob dim. O, ti gyda pob Ti dim, gyda- sorry. OK, Ie. right. OK. Sorry. Dim yn... Cig am... Beto ti ddim gyda hwnna. Dyna ti. Na, fi'n cyfbach hwnna. Dyna ti. Diolch. Iawn. A bara fan hyn hefyd. Just rhag ofyn. Cool. Llyfr. Ti'n iawn? Bob dim di setio fyny'n iawn? Iawn? Mam, diolch bod ar YouTube. Mae hwnna ar YouTube. Be? Mae hwnna'n bod ar YouTube. Gyda unrhyw person Oh, come on. Sorry, she's sorted. Minor blocks. Sorry. Ond un iawn sydd yn sori, ia? Reit, ond un rhaid sydd yn sori? Dau. Nes i trwsio. O fel ti... O'n i'n stopio. Ni wedi gyd fyny. Ac o fi'n cant o fyny. O nes i gofyn i symud i fyny. Oedd yn symud i fyny. Iawn, ffaith. Wy'n gyda. Yn sôn. Just gadael nhw. Just gadael. Nes i si... Os ydych chi dwi'n tu yma fydd fatha supporters? Be? Mae yna tu yma yn cael ei supportio gen fences. Fences ar tu. So, dyna ti Morgan. Yay! Yay. Cool. Gai jyst gofyn de? Ie. Pan dwi'n cael hwn yn y canol yma de, mae Morgan yn cael penthouse.
Okay. Dwi'n mynd i rhaid ti, gwyliau ti, dwi'n sesau TV, okay? Oh, gosh. Diwan, chwarae teg. Lle neu... Ydw i'n gallu cael gwydyr mwyn rhoi ffenest, achos fi'n credu bydd y golygfa o'r top yn hyfryd yn y penthouse fi. No, gwydyr, John. Diolch. Dyna ni. Okay, diolch. Defnyddio i recordio, am bod pan dwi'n mynd yn live ar YouTube o OBS, videos dwi'n defnyddio. Wel, OBS dwi'n defnyddio heddiw, achos mae... so OBS, a chi just... Chi just yn cysylltu'r OBS gyda'ch cyfrif YouTube wedyn. O'n i'n meddwl bod na OBS gyda, bod ma'na bob tro fel 10 second delay efo OBS, a ma'na 10 second delay neu beth fel na yn yr stream reit gwan. Bydd e. Mae wastad cwpl o eiliadau delay, ond bydd y llais a'r fideo eich hunain wastad yn sync. Just a matter os chi eisiau gwylio eich hun a chwarae, yn amlwg bydd na bach o delay wedyn. Fi'n gwachio dy stream reit fan, ond dwi wedi rhaid ar mute, bod dwi'n hoffi clywed fy hyn reit ar ôl I fi ddeud o. Na, mae hwnna'n digon te. Mae hwnna'n syniad da. Ond mae'n werth weithiau just cael rhywun arall yn ystafell arall, just I checio bod y lefelau sain yn gywir. Achos beth ti ddim eisiau wneud yw falle treulio amser a wneud stream just I ffeindio allan right ar y diwedd bod neb yn gallu clywed ti achos falle bod y sain y gêm yn rhy uchel neu sain eich mics yn rhy isel, so mae hwnna'n tip os chi yn wneud streams. Gyd I wneud hwnna gyntaf, please. Mae'n 20 iawn? Dwi eisiau gwneud cynio. Dwi o'r gwneud I chdi. Job. Rhywle bach wedi dorol, sy'n neb yn gwybod plan o'r hwn. Ti definitely gallu dweud pa taith sydd wedi cael ei wneud yn cyfnod a pa rei sydd ddim. Oed, ie. O'n i'n helpu ti dawel, beth ti wedi bod yn un? Oi! Neis iawn. Di rwy'n isio cauldron? Dim cauldron, composter. Dim diol. Iawn. Ysgar iawn. Fi allu gweld ti ar y tored o TV.
Dwi di gorffan TV. Okay. Wow, okay. Neu ddod draw nawr. Felly, efe ti sydd ar y to, ie? Na, Un sorry. bach efo... Na, siop Shavins yw hwnna, ie. Oce. Ie. Fi'n bach... Oce, fi'n gallu weld ti. Right. Oh, cool. Beth yw'r switch yma'n neud? Just a tap yna Ah, oce. ar y thing. Ah, nice. The tiniest bit of detail. Cozy iawn, bydden ni'n dweud. Mhm. Ie. Planhigyn yn y cornel hefyd. Lovely. O, ti'n gallu cerdded ar y to? Nice. Ie. Jyst angen deck chair nawr I torheilio. Yn y glaw. Iawn. Ti'n gweld ni fo? Da ni gael digon o glaw yn Cymru. Dwi ddim di reid gwely eto. Oce, sa'n gwybod os oes lot o led y ti I roi. Falle bunk bed fan Ail hyn. llawr mewn. Wir. Ti'n cael ail llawr mewn a dyn... Ie. O, ti'n hewi. Error. O. Dal yn mynd. O ie, ni getting mas nawr. Ie. Oce, na I fi. Sôn ôl yn it. Beth sydd wedi digwydd? Dwi di gael disconnected. Jyst I crasio. O, ie, nath yna fi gyn yma. Fi'n even gadw pwysio play. Na trio joinio eto. Dyna beth dwi'n neud reit rhan. Ie. Trio joinio eto. Na ddweud chi pryd yn ôl yn y gêm. Oce. Faint o hir gyda ni ar ôl? Mae gen ni tua chwarter awr. Oce. Unable to connect world. Ie, dwi'n mynd eto, pa bynnu. Na I ddol. O, turns out na ddim hynna faint o dyle yn y stream, jyst o'n I ddim yn gwachod fo'n live. Ah, oce. Ie, be na I wneud, ar ôl y stream gorffen nawr, na I labelu nhw'n well, so mae fe'n amlwg pryd macrw chi ymlaen. Briliant. Achos mae yna cwpl gyda'r un enw sy'n bach yn, drysu pobl, so byddai'n fwy clir. O, 115 subscribers, nice. Be di'r channel? Gemau Ti retro. galw? Gemau retro. Dyn ni'n ôl. Okay, Soon cool. to be 116. Hey. Yna ddim ond 25. Yeah. Ie, mae cwpl o fideos cyn hefyd o sut I lladd yr y draig ender a mynd i'r Etherworld a pethau. Ond chi yn amlwg yn gwybod sut I wneud hwnna'n barod ydych chi? Yndan. Yeah. Ond da iawn. Dwi'n ffitio'r endrach yn unwaith. Okay. Please. Ie, mae ddim yn gael fi dod nôl mewn am ryw reswm I eto. O, na I. O, dwi'n newydd ad nôl wan. Ah, oce. Dwi 'di dod nôl. Ie, ti'n gofod ia. Gen rhywun bwyd am bod dwi ar 1.5 gyda'r... Dos ti'n gallu mynd o am o'r gana. Oce. Lle ti, dwi'n fawr bara everything. Dwi definitely farw dwi ar 1.5 gyda'r... Na, lle mae fe'n dweud O, falle fi... Mi'n gallu just neud e trwy fan hyn, I munud.
Ie, oce. Rwy'n helpu'n gyfas. So Mae'n dweud PlayStation, server dach full chi'n am ryw chwarae. reswm. Mae'n dweud bod this server is popular. Check back later to see if space opens up. Dwi wedi adro fyny i fod. Sia wan. Okay. Dwi di adeiladu gwely TV rwan. Na ni, da iawn. Sian. Ydych chi'n gofyn helmet ar eich garw os dwi'n eisiau fa? Ie, mae'n gadael fi nawr fi'n credu. Mae basically di torri'n barod. Na ni. Delilah. Beth sydd â ti fan hyn? Rwy'n cael gwared o'r gweithiau mawr yna sy'n basement bach, ie. Okay. Ydy substructed. Sy'n dod o'r tests. Dwi'n trio adeiladu fel cabin bed. Oce. So fel deck o dan a... Ie. So ti'n mynd i roi 2 set o star grisiau ti? Large dim. Oedd y stafell fi'n edrych yn od. Ie. O'n i jyst yn wyndro beth oedd y twll yna lan fyna. Yn y cornel. A ie. Oedd y grisiau cyntaf oedd o'n. Okay. Ti'n rhoi space, nacwy? Mae'r shop dragons yn crazy house, so dyna pan mae'n edrych yn weird. Okay. Fi eisiau gweld unrhyw beth sy'n weird, so dangos i fi. Dwi ddim yn mynd i complete o, a dwi wedi gwneud o'n wrong ar bwrpas. Okay. Right. Basically, dwi'n trio gael pobl yn interacted iddo fo, fatha, mae hwn yn weird beth yw. Ie. Dyn. Ooh! Okay, right. Fi'n gallu gweld mae'n hollol wag. Beth... Ble mae'r elfen hollol weird ti te? Dim wedi newid ers 20 munud. Beth sy'n wahanol? Y to. O, to, okay, to. Ie. Gosh, alright. Iawn am. Alright, so... Wedyn o'n dod rownd ffordd na. Ochr arall. Okay. Wedyn ar y ochr. Okay, ble... Oh, Yes, finally. right, okay. Fi'n gallu gweld twll mawr yn y to nawr, ie. Ie. Ond sut ti'n cyrraedd lan fan'na? Achos o'n i mewn creative, so o'n i'n gallu hedfan. A sut nes ti hyd yn oed wneud hwnna? Nes ti neidio off y coeden? Do. Ah, okay. Reg. Right. Pa coeden? Okay. So ti... Be o'n i'n neud oedd o'n i'n bildio i fyny efo chydig o dyd yn darben y coeden, wedyn fi'n jumpio o'r coeden ar... Okay.
So, ni'n trio wneud hwnna hefyd then. Fi jyst yn mynd i live yn hyn then. Yr ochr, just i gallu gweld beth ti wedi wneud. Mynd ar ben y cwpan. Fi jyst yn mynd i creu star o mwd. Fi'n gallu gweld... O, na! O, oce. I roi fan'na. A fi methu. O! Dim quite. Just yeah. Ti di gorffen y gwely. Iawn. Right. Okay, so mae just yn lle gwag ar y to. Yeah. Oh, okay. Well, sy'n credu bod e mor weird â hynny, really. Mae'n edrych i fi bod e just ddim di gorffen. Chi basically di creu attic ond anghofio roi'r to. Good Calon Elton. Okay. Whee. Sorry, nes I twll yn y to. Just... Ti'n tret cori? Na, o'n i ddim... Na, o'n i just eisiau dod lawr a dyna oedd y ffordd fwyaf hawdd i wneud e. Bai ffordd i'n wneud fel dirt blocks a ti'n gallu mynd lan a trwsio fe to. Ok, i'n mynd. Right, dyma ti. Right, dyma ti. Ti'n gallu mynd lan fan hyn, nawr. Fel, defnyddio'r mwd yma fel rhyw fath o scaffold i ti gallu trwsio'r to. O, ti di wneud e'n barod. O na, ti ddim, sori. Ochr arall. Dyna ti. Dyna ti. Sy'n sefyll fan'na nawr. Finally, bron iawn di gorffen yn iawn. Di hwnna'n good? Okay. Felly neidio lan fan'na i O, ti di trwsio fe, da iawn. So ddim rhaid i fi wneud yr holl mwd yn y TT. Sorry, wneud glanhau y mes. Okay, cyn gorffen, os rhywun eisiau dangos fi yn rhywbeth arall. Okay. Yeah? Okay, ti di wneud Right, gwely, ie? Do. Okay. Okay, o, lan fan'na, ie? Neu dyna'r... O, eis ti am y bunk bed thingy, efe? Ie. O, nice. Mae'n neud synwyr. Wyt ti'n gallu ffitio lan fan'na, ddo? Dim yn gwybod. Na, dim yn gadael i ddechrau. Ti'n fan cwntio arno fo mi ond... Okay, falle ail ystyried design fan'na. Os ti'n cymryd fe lawr un bricsen fan'na, roi fan'na, fi'n siŵr bydd e'n gweithio'n ffain. Ie. Wedyn, bydd ti ddim yn gallu eistedd i cael bwyd. O, ti angen un o'r things ti'n cael mewn carafan, lle chi'n gallu just tynnu fe lan a roi e lawr. O, ie. Ie. Dyna feature Dwi'n nesa meddwl bod mae'n existio yn Minecraft, de. Na, so fe'n gweithio mewn Minecraft. Ie. Oh, well. Wel, gwers heddiw, adeiladu tŷ fwy o maint. Na. Gall ti just cael tent? O Kevin neu rhywbeth. Ie. Ie. Neu gorwedd ar y to, falle ti'n gallu cysgu ar y to.
Ie. O, un munud, ti wedi adeiladu fel lefel arall ar y to to beth, so falle ti'n gallu just neud grisiau a rhoi eich gwely mawr ar yr ail lefel. Ie. Ie. Bydd hwnna'n gweithio lot gwell na trio ffitio fe drws nesaf i'r ffwrn, achos mae hwnna'n eitha peryglus. Actually, Ie. Ie, ti gyda ffwrn, gyda mwg yn dod allan, reit drws nesaf i'r ble oedd e. Ie. O, actually, ti'n mynd i... Mae mwg yn ti ar hyn o bryd. Ydy hwnna'n gallu Ie. achosi ti marw? Na. Na, mae ddim. Mae'r campfire o dan y bloc, so dydy o ddim yn chosgi ti. Oce. Ond o'n i jyst yn meddwl am y carbon dioxide. Falle. Just agor y ffenestri i gyd. Ie. Iawn. Okay. Oops. I finished it. Efo siop fi, chi sydd gorfod wneud y mat. Mae one stack yn one iron ingot. Ie. So, da chi gorfod ffigur allan os da chi isio hanner stack faint calu fi. Reit, ydy rhaid i fynd y grisiau yn ôl y pink i mi. Iawn, mae'n sgwrs, Dwi'n extendio TV rwan. Dwi'n credu am amser. Gorffen. Nes i ddim gweld y peth ar y top o TV. Be sydd i weld? Be oedd yna? Ie. Dwi'n gweld o rwan. O, ddewin byd. Reit, ni eisiau gorffen efo na, Gwion? Ie, dwi'n eisiau gorffen y to ma sydyn. Ocê. O, dyna ni orffen am. Iawn, a dy... Dau yn fyddai. Wyt ti'n neud o bryd ti 2 munud? Ar ôl o, ti'n mynd i neud y prawf. Mae pwyntiau doctor gyda fi trwy Zoom am chwarter wedi 12, so mae hwnna pa fath o bywyd ni'n byw ar hyn o bryd. Dim pwysau. Iawn, oce. Da ni wedi... Stop-ben. Iawn, oce. Diolch fawr iawn i chi gyd yn cymryd rhan heddiw yma. A dyn, ni'n siarad i chi nesa. A dyn, ni'n deall am be oedd y gwerth hanes yn y sesiwn yma. Sy'n ei ddyfalu eto. Dyn, ia. So, ni'n siarad i chi nesa. Diolch fawr iawn. Iawn. A dyn, ia, bril. Pob hwyl. Ta-ra. Ta-ra. Gorchi. Da, hwyl! Na cael gem